Seremoni ki ti organize kot Eden Island, organizater sa levennman anyel, Seychelles Round Table, ti dir ki levennman Miss Regatta sa lannen pou enn ki pou diferan konpare avek bann lannen presedan. Sa lannen Miss Regatta, nou'n come up with a new concept, nou pe sanz li. Ki nou pou fer, nou pou annan kat preliminary sesyon, kot nou pou annan bann run-off avek bann fiy. E ler nou fini sa kat sesyon, ki nou pou fer, nou pou kree en film ki nou le air lo SBC. E nou pou involve piblik pour zot vote lo ki fiy zot krwar ki devret ganny Miss Regatta. E nou anvi sanz en pe sa fason ki nou'n fer pour sa dernyen 3 an, or 4 years, I think. Pandan sa seremoni, premye pri pour lotri Regatta 2009 ti osi ganny devwale. Sa i en loto mark Kia ki, dapre organizater sa levennman, i annan en valer 14,000 dolar. Dapre Seychelles Round Table, larzan ki pou anmase avek bann aktivite sa lannen pou al lo renovasyon bann fasilite sportif dan Sesel. Minis responsab pour spor, Msye Vincent Meriton, ki ti la kot sa seremoni, ti remersye Seychelles Round Table pour bann kontribisyon ki in fer e pe fer pour bann koz saritab. Only 32 years ago, in 1977, did the first edition of Regatta held. Then, 20,000 rupees were raised as profits. And today, in fact, in 2007, they amassed a staggering half a million rupees. This shows the progress that has been made along the way. And also, this highlights the enthusiasm and the voluntarism that the community of Round Table of Seychelles display. The fact that they are extending a helping hand to the more vulnerable members of our society. And also it highlights the fact of their organizational and mobilizational ability. I want to thank them. Let us please give them a big round of applause. Fortune's not to be. Times have changed, my brother said to me. Times have changed since we were so, so very young. Times will change, they always said to me. Chase your dreams while you were young. Regatta 2009 pou fer Beau Vallon dan landrwa labitid ant le 29 e le 30 Out.